Hollandlaste eestvedamisel esmakordselt korraldatud Paris-Dakar rattasõit kujunes eestlaste tähetunniks. 30 riigi harrastussportlaste hulgas pidasid kõige paremini ränkadele katsumustele vastu Priit Salumäe ja Margus Püvi. Hawaii Expressi tiimi liikmed kindlustasid koguni kaksikvõidu. Hetkel raske öelda, mis see nüüd lõppkokkuvõttes oli, et oli ta nüüd võistlus, ekspeditsioon, ralli, mida iganes, et eks ta oli üks ülitõsine katsumus ikkagi. Minu jaoks oli see oluliselt kordades hullem, kui ma nagu ette kujutsin. Et, kas ma natuke läksin võibolla ikkagi selle mõttega, et noh, mis mingi keskmine päeva teegi on 120 kilometrit, et mis ta nüüd nii väga ära ei ole, siuke, et trenni teed ka, aga noh, et see mäed, ütleme, kui nii Andorras tundus, et on siuke kergendus, et jess, et nüüd on mäed läbi, pürineed on läbi, aga siis alles hakkas tegelikult. Kui suur oli see võistlusmoment selle asjad? Noh, võidusõit käis tegelikult iga päev, et ega meile rahu ei antud selles suhtes, et üritati ka algust peale koht kätte näidata, aga kuna jah, meil nagu vaim ei murdunud üldjoontes, et siis juba sellel Maroko poole peal me nagu tulistasime juba ise. No. Tänase vastuvõttu üks organiseerijaid oli Taivo Luik, Paris-Dakari kogemusega mees, lõpetanud mullu kuulsa kõrberalli mootorrattal. Tema hinnangul on Salumäe ja Püvi heas mõttes parajad hullud. Tohutult kindlasti füüsiliselt ja vaimselt raskem, kui seal mootorrattaga läbi teha, ma usun, et kestvus 2,5 kuud ei ole nali. Noh, riske muidugi on seal vähem kui motospordis, aga müts maha, et mina ei läheks. Kõige ekstreemsemaks pidasid mehed sõitmist 45 graadises kuumuses, joogi vett samas nappis, päevadistantsiks enam kui 100 kilometrit. Mauritaanias ja Senegalis läks asi päris ekstreemseks, igapäevaseks pesemiseks eraldati vaid 0,7 liitrit vedelikku. Vaatamata kõigele polnud siiski kordagi plaanis sõitu pooleli jätta, vaimu aitas üleval hoida üksteise toetamine. Järgmisel aastal kaksikvõitu vaevalt, et kaitsmaga minnakse, ehkki sõit toimub ja eestlasi sinna oodatakse. Ei ole see ühekordne projekt, et ingega on asja juures vennad ja järgmiseks aastaks on juba kohti kõvasti broneeritud. Ja, teie ka? Jah, meie loobume kahjuks.